Fat. Skinny? Fat. Hey, I've got a mountain to get to. Come on, kid. I told you before, my name's Coda. Say it with me. Coda. Sure your mom didn't ditch you, Coda? Feit. Mager? Hei, jeg har et fjell jeg vil opp på. Kom igjen, Svan. Jeg har sagt det før. Jeg heter Koda. Det er ikke vanskelig. Koda. Tror ikke mora di hadde fått nok? Koda. Tyk. Tøn. Tyk. Hey, jeg har et bjerg, jeg skal hen til. Kom nu, Pligt. Jeg har sagt det til dig før. Mit navn er Koda. Se efter mig. Koda. Tror du ikke i virkeligheden, din mor skred fra dig? Coda. Шишко. Хърба. Шишко. Хей, планината ме чака. Хайде, Малчо. Нали ти казах вече? Името ми е Кода. Повтори с мен. Кода. А дали майка ти не те изоставила, Кода?